Feria secunda, infra ebdomadam nonam, per annum. Salvete, sum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Eces lexio sancti Evangelii secundum marcum. In illo tempore, cepi Diesus sumi sacerdotibus et scribis et senioribus in parabolis loqui. Vineam pastinavi domo et circumdedit sepem et fodit lacum, et edificavit turrim, et locavit eam agricoli, et peregre profectus est. Et misit ad agricolas in tempore servum, ud ab agricolis acciperet de fructu vinei, cui apprehensum eum ceciderunt, et dimiserunt vacuum, et iterum misit ad illos alium servum, et illum incapite vulnera verunt, et contumelis affecerunt et alium misit et illum occiderunt et plures alios quosdam cedentes alios vero occidentes aduc unum habebat filium dilectum misit illum eos novissimum dicens reverebuntur filium meum Coloni autem illi dixerunt ad invigem, Ic est eres, venite occidamus eum, et nostra erid ereditas, et apprehendentes eum occiderunt, et eiecerunt extra vineam. Quid ergo faciet dominus vinee? Veniet, et perdet colonus, et David vineam vineam alis nec scripturam anche legistis lapidem quem reprobaverunt edificantes hic factus est in caput anguli ad domino factum est istud et est mirabile in oculis nostris et querebant eum tenere et timuerunt turbam coniverunt enim quoniam ad eos parabolam ac dixerit et relicto eo avierunt. VERBUM DOMINI En aquel tiempo, Jesús se puso a hablar en parábolas a los sumos sacerdotes, a los escribas y a los ancianos. Un hombre plantó una viña, la rodeó con una cerca, cavó un lagar, construyó la casa del guarda, la arrendó a unos labradores y se marchó de viaje. A su tiempo, Envió un criado a los labradores para percibir el su tanto del fruto de la viña. Ellos lo agarraron, lo apalearon y lo despidieron con las manos vacías. Les envió otro criado, a este lo insultaron y lo descalabraron. Envió a otro y lo mataron, y a otros muchos los apalearon o los mataron. Le quedaba uno, su hijo querido, y lo envió el último pensando que a su hijo lo respetarían. Pero los labradores se dijeron, este es el heredero, venga, lo matamos y será nuestra la herencia. Y agarrándolo lo mataron y lo arrojaron fuera de la viña. ¿Qué hará el dueño de la viña? Acabará con los ladrones y arrendará la viña a otros. ¿No habéis leído aquel texto? La piedra que desecharon los arquitectos es ahora la piedra angular. Es el Señor quien lo ha hecho, ha sido un milagro patente. Intentaron echarle mano porque veían que la parábola iba por ellos, pero temieron a la gente y dejándolo allí se marcharon. Palabra del Señor: Cai erxato autois en parabolais la lein. Ampelona anthropos efitusen, kai en fragmon. καί όριξεν χυπολένιον, καί οκοδόμεσεν πύργον, καί εξέδετο αυτον γεωργόης, καί απεδέμεσεν. Καί απέστειλεν προς τους γεωργούς το καίρο δούλον, χινά παρά τον γεωργόν λάβε από τον καρπόν του αμπελόνος. Καί λαβόντες αυτον, έδεηραν καί απέστειλαν κενόν. Κάι πάλιν απέστειλεν προς αυτούς άλλων δούλων, κακέινων εκεφαλίωσαν καί ετοίμασαν. Κάι άλλων απέστειλεν, κακέινων απέκτειναν, καί πολλούς άλλους, χους μεν δέροντες, χους δε αποκτέννοντες. Έτσι χένα έιχεν, χουιών αγαπητών, απέστειλεν αυτούν έσχατων, pros autus legon hoti entrapesuntai ton huion mu. Heceinoi de hoi Giorgoi pros heautus eipan hoti hutos estin ho cleronomos, deute apocteinumen auton, cae gemon estai he cleronomia, cae labontes apecteinan auton, cae exevalon auton exo tu ampelonos. Τι ούν πογιάσε ο κύριο του Αμπελόνο, Ελέουζε ταϊ, καϊ απόλεσε τούς Γεωργούς» καϊ δώσε τον Αμπελόνα αλλοί. Ουδέ τεν γραφέν τάουτεν, ανέκνοτε, λίθον, χον απεδοκίμασαν χοι οικοδομούντε, χούτο εγενέθε εις κεφαλέν γονίας, παρά κυρίου εγενέτο χαύτε» καί εστιν θαυμαστέ εν οφθαλμόης χαιμόν. Καί ετσέτουν αυτον κρατέσαι καί εφοβέθεσαν τόν όχλον έγνωσαν γάρ ότι προς αυτούς τέν παραβολέν έιπεν καί αφέντες αυτον απέλθον. Ο λόγος τού κυρίου. Δόμινος βοβίσκομ Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.